Ci majanji jam 4, mai nak. Nah, lu bin bedé, Wak. Mejak pang-pang ongkos kén ané lahu mani, Wak. Dong, né kegén kena dadi bin mani cuma, Dut. Bekéngkénang, benyek pang ada bekel anggon melali. Memang ci yén sing magaé kéné sing ngelah bekel lo. Wak, cita-cita oké né nak liwati, Wak. Kéngkén lo. Pertama, membahagiakan keluarga, istri, panak, oh, pang idang raga yén melali ngajak tangkil kéto pang ngaba mobil, Wak. Oh. Cita-cita oké né, Wak. Makanya oké bejag-bejug kéné, Mak, gaé. Berarti maksud ci itu, ci dot jak ngelah mobil kéto. Au, Wak. Tapi setahu oké to, anak ngelah mobil to sing kanti cara cai mapupla kéné, Mak, gaé, Dut. Coba bayangkan, Dut. Cai be, suahin ané, embodyin ané, rapiang ané. Kadi rasa ci sing ngelah mobil, kadi ngelah mobil. Sing perlu nganti kéné. Uli nyet matan ai sampai lem matan ai ci magaé. Coba pikir, amun bedes jam 4, muliang mani suud Mak gaé, mani bin alih. Awak. Masa sing taén nepuk anak ngaba mobil cara oké né ulesé, Wak? Tapi kéné, Dut. Nah, setahu oké né, Dut, to. Yén modél cara ciné mé ada ngaba mobil cara cai. Tapi mobil kéné abané. Mobil sampah biasané. Kadang-kadang mobil truk nyedot WC né to. Kadang-kadang ci ngaba mobil tapi di muka ngoyong ci. Ai nunang bias ya orina. Di muka ya ci ngoyong. Oh gitu, Wak. Au. Nah, kayang né mé. Ajak ke mobil mé né. Mobil apa, Wak? Nah, mé kayang lo né. Né tepuk mobilé. Masa, Wak? Au mé kayang né. Ki bang ngéné, Wak, nah. Nah, cai ngaba. Awak. Hah? Seken dé cai ngelah mobil, Wak. Mentu né di pengkolanin to. Cai di muka kitu diné, negak. Ané samping dagangé, negak-tegak ini raga to. Au to masih beli kopi to. Wah, sing lenang to. Itu mobil lenang, cai nyupir oké duli negak itu.